Так, так, так. Елдер мені кім екенімді біле ме екен, а? Біле ме екен, а? Я май, мен дафак буммын ғой, дафак бум. Дафак бум деген кім екенін бәрі біле ме екен, а? Вот сұрақ сода, да. Ё-ма-ё. Дафак бум деген, мен деген скибиди туалеттардың создателімін ғой, создателі. Ё-ма-ё. Қаяқтан скибиди туалеттар бүкіл YouTube-тың бәрін жарып бәле қылды ғой бұлар, а? Жарайды, қаз бәрін шақыратын болам бір шылчақпен. Скибиди туалеттар, бері келіңдер бәрің. Ал, сәлем бәріңе, скибиди туалеттар. Түсінбеді ме? Неғы қалай келдік бізе? Неғы қалай бізді кім жинап отырдан бәрімізді? Сендерің бәріңді жинап отқан мен. Сендер танисындар ма менді кім екенімді? Сен кімсіңе? Какой-то чорт какой-то біз жинап отыре. Соны айтам, сен кімсің вообще? Чорт какой-то. Мен нақта бірдің істеп отыр едім ғой, кім тартып алды мені, түсінбеді ме? Менде де ешқандай уақыт болмай отыр еді, неғып мені тартып алдыңдар, кім бұл? Кім мынау, Дану Күлпан, ема, шығасың ба, наразы ма, қылышпен конкретно. Мен вроде аспанда ұшып келе жатыр едім, мен қалай тартып алдыңдар? Тыныш, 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 балалар, қыздар, жігіттер. Менің кім екенін сонда сендер білмейсіңдер ма? Жоқ, білмейміз кім екеніңді. Кімсің сен, ей? Какой ты имеешь право, короче? Ха, қызық, қызық. Өздері скибиди туалет, еще менің кім екенімді білмейді. Ол қалай ол сонда? Көп сөйлемей айтса кім екеніңді? Соны айтам, көп сөйлемей айт бол кім екеніңді. Қалай істедің сен бізді, бәрімізді қалай жинадың? Өте қызық, қызық. Ал сендер жігіттер білесіңдер ма мен кім екенімді? Комментарияға жазып өтіңдер. Ал мыналар болса қазір менен таяқ жейді. Таяқ жейді дейді? Ей, шигол, сен өзіне көп ап тұрған жоқсың ба? Ей, сен кімсің, атыңды айт деме. Менің есімім Дафак Бум. Дафак Бум? Ол кім тағы Дафак Бум дейтін, түсінсе бермасын. Дафак Бум деген скибиди туалеттардың создателі. Мен сендердің создательдарыңмын. Мен сендерді жасаған, түсінікті ма? Сендерге скибиди туалеттар. Ал енді жақсылап мен тыңдаңдар, ей. Сендер хозяиндарың мен, түсінікті ма? Ей, Дафак Бум, мен. Сен қалай хозяинсің, бізге түсінбедім что-то, мен білесің ба, бұлардың хозяиндары мен, бұл жерде джимен, түсіндің ба, ема, сен вообще өйтіп өзге көп алма, Дафак Бум. Қалай мен көп алмаймын өзіме, қатырасыңдар сендер, мен ғой сендер создавать еткен. Мә, мына жындай кесіңдер ғой сендер, таза. Нервіма тимеңдер, қазір бәріңді өлтіріп тастаймын, мына тұрған жерінен бар ғой, жоқ қыламын, ема. Одан кейін қаласам қайтып сендерді шығаратын боламын, түсіндікті ма? Мына болмайды ғой, мына айтып отқан сөздер, ема. Қазір бәріміз жабылып газ етіп тастаймыз мынаны. Жабылайын деп тұрсыңдар ма, не маған не? Жабыламыз, қазір надо будет, түсіндің бе? Адамның күлкісін келтірдіңдер ғой сендер кәдімгідей. Жарайды, жабылсаңдар жабылыңдар онда. Бірақ жабылмастан бұрын мен не үшін келгенімді айтайын сендерге. Не үшін келдің, ал айт бол тез. Соны айтам, мен тез айтшы, олай уақыт жоқ бізде. Жар жібереме тұрған жерді мына ишакты. Жоқ, ей, короче, бұны бүйту керек қой, аспанға ұшыру керек та жерге лақтырып жіберу керек қой, болды. Бұны бар ғойшы, ема, тоқпен ұрып өлтіріп тастау керек, болмайды. Қандай тоғы, ема, беріңдерші бері қарай, ема, не қылышпен қайшылап тастайын, ема, кәдімгідей, ема, қылыштап тастап, короче, бар ғойшы, ема, тура колбаса қылып тастаймын ғой, короче. Адамның күлкісін келтіріп бұларды. Жарайды, ладно. Сендерді қырмастан бұрын мен сендерге айтайын не үшін келгенімді. Ана жақта сендерде бір кіші какой-то кішкентай шиголдар бар екен ғой, сендерді қырып жүрген бұл жерде. Бізді ешкім қырып жүрген жоқ, түсіндің ба? Оларға біз поддаваться етіп жүр. Күлкімді келтірмеші, ема, ютубта Эдидің каналына бәрі көрдім ғой сендердің бәрін айырып жүргендеріңді, короче. Короче, бір сөзбен айтқанда мен соларға келгенмін негізі, бірақ сендер что-то құтырып өздерің хозяиндарың кім екенін білмейді екенсіңдер ғой. Сол себепті қазір сендерді айыратын боламын, дайынсыңдар ма? Давай, ал, дайынбыз, ал. Дайын болсаңдар онда бастайық қырылысты. Мен сендерге өзім кім екенімді көрсетейін, содан кейін мені уважать ететін болатын шығарсыңдар. Дафак Бум аға деп сөйлейтін боласыңдар. Дафак Бум братан деп сөйлейтін боласыңдар, түсінікті ме? Ал кеттік, поехали, let's go. Менің күлкімді келтірмеңдер, мен қытығым келіп жатыр мына жерде. Мыналар мені өлтірмекші ғой в натуре, адам күлкісін келтіріп. Ойбой, шиголдар ай, шиголдар ай, сендер кім екенін білмейді екенсіңдер ғой менің. Қарандар, даже ударларың батпайды маған, көріңдер ма? Өйткені мен сендердің создательдарыңмын. Жарайды, ладно, мен ішім пыстырып жіберіңдер сендер, ей. Қазір сендерді айыратын боламын. Опа! Бір шылчық,
И болды үйге қайтындар. Бәрін айыр жүргесің оғарыч. Мені кім екенімді білмейді екен бұлар дафак бум дейтін. Адам күлкін келтіргіштер. Ладно, кетті мені балаларға. Қалайша бұлы, бір саусақпен бәрімізді өлтіріп тастады ға. Түсінсен бермасын, ба, сендер қалайсындар. Йома, қалайша бұлы, сондай, қимылдай амай қалдық қой. В натуре біздің хозяин, создатель сияқты қой. Не болса да ана балалардың бәріне хана секілді қой. Мүмкін емес нәрсе, жарайды. Мүмкін бұл біздің создатель болса создатель шығар. Бірақ ана балаларға точно хана. Балалар, сендер соттаймыз енді, скибиди сотқа алып барам сендерді. Жайшылық ба сенікі, қаяқтың несі соты қума сені, йома, айуе. Сен бізді кім екен білмей тұрсың ба не? Сендерді біліп тұрғаннан кейін, мұшын әк кеп тұрған шарым полиция бұрын, е? Сендерді соттаймыз, сендерге скибиди туалеттерінің көбісі жалыбы жазып атыр, білесің ба? Заявление жазып атыр сендерге. Маған бәрі бірі, сен біздің кім екеніміз біліп ал бірінші, біз скибиди туалеттерінің бәрін қырып жүрік, білесің ба? Дану Гүлбану, скибиди туалеттерді қатты қырып қоясың ба не, Дану Гүлбану? Қатты қырып қоямын, чотамы, йома, айуе, шығасың ба, разына разы? Таяқ жеп атқан өздерінен көріне, бізге жалып айтамай, бізге бәрі-бір-бір ғой бұтыштан шығаратын боламыз, бізге қарсы шығатын болса. Оны айтамай, йома, ұстақ шы көп сөйлемесе, түсіндің ба, айы? Күшті осындар, йома, екеуін жабыласындар ма, маған конкретін екеуін теріп тастаймда түрмеге тығам көзі. Давай, қолынан келе ма, шығасың ба, разына раз? Шығамын, сендер шығасындар ма? Шығамыз конкретно, йома, төбілесеміз, йома. Давай, қолынан келсе. Давай, бірден шкин санай бастаймыз, бір, екі, үш. Көрдің ба, қорқып бізден қашып кетті. Йома, жамбы, біз осындай мықтымыз ба не? Соға айтпаш, мықтылығымызды көрсетті сатықы. Білесің, о, бізге ешкім теңгелетіндер жоқ қо дейсің. Соны айтам, бізге теңгелетіндер жоқ қо, қарыч. Біздеге мықтымыз қо, қадың дейді, қарыч. Біздеге мықтымыз қо, қарыч, йома. Жігіттер. Кім? Сен кімсің, Тану Гүлбану, Соға тұрғарыш, не ақшыдан ой баштан өлген сияқты деп ма? Түрінен не оған? Не ағып жүрсің? Кімсің сені? Мен дафак бумын конкретно, сендер кімсіңдер? Біз балаларымызды, тича мен Эдина, Джамбо, чотамыш. Чотам, аймен бар ма не бізге не? Конкретно бар ғой, мен сендер іздеп жүрім ба? Не үшін іздеп жүрсің бізді, қуасың ба, бізді іздеме? Тоқта, так, сен Эдисің ана Джамбо, все, походу мен сендер іздеп жүр екен ғой. Сен бізді іздегенде не үшін іздеп жүрсің? Скибиди туалеттерді айырып жүрген, сендер ма? Біз скибиди туалетті айырып жүрген. Кім, бізден басқа кім конкретно, сен кімсің ваше? Мен дафак бумын. Қандай дафак бум, құмаше? Дафак бум деген кім екен білмейсіңдер ма не? Кім ол? Кім дейді дафак чорт? Қандай дафак чорт? Сендер вообще натуре обнаглевшісіңдер ғой сендер. Ты че обнаглевшіс? Сен ол бізге кеп тұрған, Тану Гүлбану, шығасың ба бізбен разына раз? Шығам конкретно разына раз, сендер шығасыңдар ма? Шығамыз конкретно. Сендерді бір шылчокпен өлтіріп тастаймын ғой мен. Давай делтеч ал бір шылчокмен. Все, өздеріңнен көріңдер онда. Давай өзімізден көреміз, давай делай. Мә сендер. Мә, мә, қалай, мә, Тану Гүлбан, қалай, қалай, не болды ал? Шыта қарын оқыт ма, не оқытты, түсінбе алып қойы ма? Қарын оқыт дейі, сонда? Болды ма, осы ақпа сен істеген? Бағана скибиди туалеттерді осында бір шыл чөкпе өлтірдім ғой менде, Тану Гүлбан, сендер неге өлмейтсіңдер? Бізге шыта қытығын кеватыр бар ғой, йома. Дейсің, йома, қорқып қалдық дейсің. Тоқтандар, Тану Гүлбан. Болмайды олай, тоқта. Ладно, шылчокпен өлтір алмасам, онда сендерді каратэмен өлтіретін болам, түсіндікті ма? Давай, делай каратэмен ал. Қазір тоқта, давай ал. Мана, қатырық бөді. Сен дафак бұлым, тоқташшы. Дану, қатты өлес бөді, серьезный біреу ғой, нау, Тану Гүлбан. Мә, саған, ема! Мә, ұқ, бергіш ме десе? Мә, саған, тебе алам ме де? Мә, ұқ, тоқташы сөйлесек, тоқташы, серьезный біреу ғой,
Жамбы токта токта. Э токта э төбөлөспө токта токта. Сүйлөсөйк. Э токта дедик го саган. Ал давайте ал сүйлөсөйк сүйлөсөйк. Тансай ал. Менин эсим дафак бум. Э кимсин сен дафак бум? Сен мен дафак бум. Ким ул дафак бум деген? Э мен деген скибиди туалеттердин создателимин. Э Дану Гүлбанов серьёзный создательсин мен сен не? Э создателимин ёма э. Чо там эңмен бар мен? Э сен турган жоксуз чо та э докажи конкретно. Керек болса Google-га жаз өздөрүң билип андыр конкретно. Э жашы. Жашы Google-га токта давай. Не, шынымен де. Қош! Туалеттерді шығарған ғой мынау. Қош, осы ма не? Я, осы адам шығарған. Сені кесің ғой бізге. Бізге туалеттер болмайтын еді. Сені кесің ғой бізге проблема создавать ететін, ёма, скибди туалеттермен. Ах ты, десе, ёма, айрамызға сен сол үшін. Қолдарынан келе ме конкретно? Давай, ёма, келеді. Давай ал, бастайық тағы да. На, ёма, а, е! Мына саған не керек болатын болса. Бергеші, дафак бұл. На, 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 деп, деп, ах, ёма. Қатты өлесіп бөт, на, секіріп тұр. Секіріп тұр, аяқ бет. На, ох. Секіріп, на, саға. На, ах, ёма. На, ох, ёма, қатты өліп бөйеді. Дану, е, дафак. Тоқташына, ару жалық, шына аңғарсы, Дану Гүлбан. На, на, саған е. Ох ты, дес, на. Ема, қатты өлесе де, на, ой, натуре, дафак бұм деген. Ёма, ё. Бергеші, на. Ой, бай. Қатты қорқынышты жүгіреді екен, е. Soğuk ol türü diyorum, bir türü. Ne döktün de, ormanı, ah, kaldı, ah, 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 Danu Gülban, ne sahanı? Oy bay da korkun şükür kule. Ne, cinki, kömek desin, ne? Yo ama. Ne sahanı, dafak mı? Ne sahan? Я на походу дело слишком мықты қашу керек походу отвлекать етші жамбынан. Кәсіп саған мына жер. Алдай алдаватыр. Міне келе. Давай қаз көлікті айдап білем. Кел. Тоқта. Мықты болсын, кел ал мықты болсын. Давай. Жамбы, ойбай, ойбай. Жамбы қайдасың? Ах, ё, машинан. Ойбай, машинан талқандаватыр. Отыр, жамбы. Давай, кеттік. Қаш, қаш. Ойбайның қатты жүгіреді. Тоқта, тоқта, қазір, қазір. Ё, артымызда қалмай келетір, прикинь. Ох, су. Ох, ё, суға түсіп кете жаздық қой. Мен походу дело қашып кеттік ау деймші. Ема, тоқта, қазір ё, май қашып кеттік. Қазір тоқта, тығылып қаламыз газодан, ешектен. О, ушерге тоқта, тоқта, ушерге машина мен аккуратно тығып қойық түшетін арасына. Ема, ена апасян адам екен кәдімгіз, е, ёма. Е, бір мықты оружие табайық, давай, е. Ема. Так, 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 сізде, давай. Солғы. Скибиди туалеттерден де мықты болып тұр ғой, өзін шығарған адам шынымен де мықты болады. Солғы, ёма, ол скибиди туалетті шығарған дафак бұл екен білген жоқпыз ғой біз, Зану Гүлбан, серьезный соперник екен. Тоқта, ана үйдің ішінде бірдеңке бар шығар. О, шитпен не тауып алғансың ғой, прикинь. Мә дейсің ғой, короче. Мә дейсің ғой, короче. Бүйтіп жамылып аласың шитпен, короче. Төбелесесің сөйтіп, короче. Жамбы, сен бірдеңке таптың ба? Таба алмай отырмын, қазір күте тұр. Давай, тауып ал тез-тез, ёма, айо, қазір мен ұрамын былай. Банк, банк етіп, банк етіп ше. Мә, қазір басын жарамын ғой, қазір дафак бум. Мә деп ше. Темір, хорош, хорош. Давай, кеттік ал дафак бумға, барайық машинаға отыр. Қаяқта жүр екен ол, ёма, айо. Скибиди туалетімір сазлават еді, бүкіл әлемге проблема сазлат жүрін. Сол екен ғой. Қазір деп тауып аламыз оны, бар ғой, ёма. Конкретно бар ғой, қазір қаған мен ол машинамен ше. Жестко жылайтын болады менен әлі. Қаяқтан ол, ёма, қаяққа кетіп қалды. Что-то көрінбей қалды вообще. А, міне. Ох, ёма, опа. Ёма, да ну қағамай қалды мен, тоқта қаз. Қаз, тоқта қаз, қағам. Қаз, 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 қаз. Қаяқтан ол. На, берге. На, ох, ёма, машинаны тоқтатып тастады, прикинь. Дану Гүлбан. Машинамыз шығармасын, абыл, абыл. Е, Дану, тоқташы бері қарай. На, на. Ох, төбемізге шығалды. Тоқта қазір. Қазір мен тағы бір рет тоқтар аз көңіл алып қағамын бар ғой, ёма. Дафак бум ба, мафак бум ба, маған бәрібір, ёма. Бергел бере, дафак бум. Скоростьпен. Я, скорость. Қайда кетті анау? Е, ох, ё, үйдің ішіне тығылып қалды, прикинь. Не, анау, білді ғой, біз қатты скоростьпен келе жатқанбыз. А, ойбай, ёма. Қаяқта анау? Тоқта қазір, тоқта. Тоқта қазір скоростьпен келемін тағы да. Ё, анау уже жақындап қойды, скоростьпен келемін. Не, не. Да конца, да конца. На. Ойбай. Қайда ну? Қайдасың, маңқа? Ойбай, ёма. Ёна, бізді. Скибиди туалеттер сонда біз қиыратқан үшін бізден кеп өшін алып отыр ғой мынау сонда. Дану Гүлбан. На. Тоқташ бері қарай, кеші шықшы. Бері, бері кел бері. Е, мә саған. Мә саған. Е, мә. Ёма. Бекер. Бекер. Мә. Мә саған. Мә, ойбай. Ойбай. На, ох, ёма. На. Ох. Қат тұрады. Тоқта қаз бар ғой. Қаяқта ну? На. Ха.
Şitmen sattırım odarın. Davay ur. Jamba. Urup atırma. Davay. Urup atırma. Hadi git ana. Bu mene kasımda men kasımda. Berge ele dafak bu. Na. Na şit. Na. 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 Oh yoma. Şit alıp saydım сразу katıl darlar ketip atır. Na. Su. Oh yoma. Şarşa ketme. Men de şarşadım. Ne? Kıyın eken mına mı? Kaçamız ben istiyorum sözü. Ne? Kaşu gerek bakıda diyor lan. Dafak bunu. Oto mümkün emes siyahtı o. Aaa ben korktusadım bunu. Yeme. Tohta. Jambo. Ne? Yo jambon taldırt. Ne? Yeme. Aaa. Yeme. Jostka jambon taldırt istadı. Yeme yo. Tohta kazır. Maşına batır. Aaa kete dafak bum. Yeme yo. Kaçtı beni. Boldu yeme yo. Kaçtı. Jambu iyiydi, tavuk alatın çar gazır ya, öz kev alat, yeme. Abratını putpenin alınca, dafak bumla kaşayık. Oybay, oybay. Ya ketey, fu, kış. Yeme, ayona, dafak bumla karşı yeme, bir aruje tabu gırk boldu o yendi. Yeme, ayo. Kırsın ne, pahoda gel, kaşıp baratır mı ya? Yeme, ladna. Bazar şoğe. Мына балалар достойны екен. Бәсе біздің скибиди туалеттің бәрін қырып атыр ё-майо. Сөйтсем бұларды оты оңай емес екен ғой. Жақсылатыр дайындалып келу керек келесі рет. Ё-майо. Шаршады ме? Скибиди туалеттермен бір саусақпен өлтіріп едім, аларды өлтіре алмадым ғой. Жарайды енді. Қаша берсін онда. Олар қайтып келеді маған әлі. Ладно. Мен де барып жатып демалайын. Құрсын, қиналып кеттік қой, сен екеуін ұрам деп емай. Ал, жеге, мінекі осындай бізде бүгін керемет контент, дафак бум деген жігітке қарсы шықтық. Бұл, оказывается, шынымен де скибиди туалеттердің создателі екен, өте керемет, мықты адам екен, сол себепті енді оған қарсы шығатын боламыз. Ал, қалай комментарияға, қандай оружиемен қарсы шығатынымыз, жазып отыр өз ойыңды, біз келесі роликте сонымен қарсы шығып көретін боламыз. Дафак бум деген натуре мықты енді NPC екен, родной мой. Келесі видеоларды көрсеңше, егер де видеосы лайк, комментарий жазсаң, біз өтіп барады. Сенімен бірге боламыз. Мен және де бұған жамы келесі. Пока.